Malawian Camera. Mwadzuka bwanji amala anzanga kwina kulikonse kumene muli. Ine ndadzuka bwinobwino, wamphamvu wa moyo. Amala anzanga, ndikufuna ndikambe ichi. Munthu akakhala odalisika ndi odalisika. And inuyo olomudakhala kuti mukufuna muyipise mbiri yake dziko lonse, munthuyo amakhala odalisika. Chala cha Mulungu chikakhala kuti chaloza ndithu. Zachitika dzulo ku Page House ndi chisimikizo chokwanira, ndipo ndi chizindikironso chokwanira kunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika anthu amamukonda, komanso Mulungu amamutani kuti amamukonda. Andi anthu akuyesesa kuyipisa mbiri za Profesa Arthur Peter Mutharika kumane kuti wakalamba, koma still more anthu akutha kudziwa chomwe chili mwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Azibusa 50 chakuti kupita kukatani kuti kukamuyendera Ankhoma Synod. Tikunena wandi azibusa Ankhoma Synod. Ndipo olatati anene kuti secretary wa CCP sakuziwa sakutani, koma sizikusintha kuti awo sakhala azibusa. Ndi azibusa ndithu Ankhoma Synod. 50 chakuti. Tiwatima kuonani panabwera kunapita azibusa Blantyre Synod. Anthu anapangidwa force. Mulembe anapangidwa force kutulusa chikalata chonena kuti zimenezo sakuzitani kuti sakuziziwa zokuti anapita anthu kumeneko. Mbusa azibusa ndi anthu kuleko azibusa azatenga nawo gawo potani kodi povota. Azibusa akusogolera nkhosa za mdziko muno amene ali anthu. Azibusa ndi amene angayambe kufunira yani kodi zabwino anthu awo amene amasogolera. Chifukwa mbusa sangakhale okondwa kumuona munthu azinkhosa zake zikutani kodi zikuphinjika, nkhosa zake zikunyenchera chifukwa yani kodi chanjala, moti kuonekera kumapita kuziwa choonadi kwa azibusa amene kuyambira a Blantyre Synod anapita kumuona Peter Mutharika. Ndi chisimikizo chonena kuti ulamuliro wa Peter Mutharika unali wabwino. Ulamuliro wa Peter Mutharika unali wabwino, koma chifukwa cha kaduka njiru anthu anayesesa kumuchosa Peter Mutharika mwa upandu. Chifukwa unachitika amene pajawo ndi upandu. To be honest, tizusana ndi upandu. Andizosatira za upandu amene jawo ni mavuto amene tikutani kuti tikumana nawo pano. Andi kuko chidaso mistake panopa. Tizakumana ni mavuto okuti sitinatani kuti sitinaone. Azibusa Ankhoma Synod. Ulemu wanu. Tiyeni tigwire ntchito yofunira mtundu wa Malawi zabwino. Tiyeni mipingo mutigwire ntchito yofunira nkhosa za Mulungu zomwe zikuphinjika panopa, ngakhale nkhosa za Mulungu zikulephera kutumikira Mulungu mokwanira chifukwa cha mavuto amene akhazikika pakati pathu. Kumeneko timanena ndiye kuti kukonza dziko. Kumeneko ndiye kukonza dziko. Singamulembere munthu malire. Ife zikakhala zonena kuti munthu amamwalira timayambira olo mwana atha kungobadwa umjeneo timaona mwina mwache ndithu mwana kubadwa kupitirira. Mwina mwana kungobadwa mwina ndi 6 months kutisiya. Ainichani imfa ilibe mwini. Kuti amene tikuwatenga ngati olimba pano pawa ndi amene sangathe kutani kodi kusogola. Nzeru ya Mulungu ndi nzeru ya munthu ndi zinthu zotani kodi zosiyana. Ndiye tiyeni ababa titengerepo phunziro kulimbana ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Munthu onena kuti sana chimwepo china chilichonse
munthu onena kuti mulungu anamudalisa. For to be honest, Professor Arthur Peter Mutharika mulungu anamudani kuti anamudalisa. Nchifukwa cha anthu mukuyesesa nsanje tuchitipa kuguba ndi kuyipisa zija za age limit ndi zija zinathera m'mazira zija. Chimenecho ndiye chizindikiro chonena kuti munthu amene akukhuzidwayo ali ndi mphamvu zina zapaderadera, ndi munthu ozozedwa m'mapaderadera. Mulungu sangalole china chilichonse chomwe mukunena kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Mulungu ngati anamusankha kuti akulamulanso dziko lino kachiwiri, anamusankha ndithu. Palibe chomwe mungachingatani kuti chingasithike. Mutha kunena ndipo achimwendo ayenda nsanje tuchitipa, mwina kugubuduka, mwina kumafunanso kulira kumene ndikulengeza pena paliponse nsonkhano niso pakana asiya ndithu zonena kuti amalawi azapangira zakuti chimwendo banda nkhani yache akamayenda misonkhano izi ngokhala yapita Mutharika koma siziphula kanthu. Professor Arthur Peter Mutharika pa 16 pano akutenga boma. Andi zimene zozo ndiye mukhale mukutani kuti nsanje tuchitipa amalawi agwirizana kuti Professor Arthur Peter Mutharika pa 16 September akulamula dziko lino. Zisanzo mwazina ndi zimene zijazo zomwe mukuzona zikuchitika zija. Ndithu malole aja ndi kukhulupirani aduda mazifumu ndithu, koma mazifumu amene aja agwirizana sakavotera chipani cha MCP. Tikuona malole akunyamulira munyamula mafumu aja. Tikuwaona mapita ku State House, koma zimene zijazo siziphula kanthu. Pomwe Professor Arthur Peter Mutharika ku Page House anthu akuchita kupempha azibusa kunena kuti tikaone Professor Arthur Peter Mutharika. Osati kumangozungulira magalimoto nasakasaka umachita umakhala ndithu kumankanayitana anthu. Professor Mutharika anthu amamupempha. Abwana tikufuna tikuoneni chifukwa mwa inuyo ndi amene ifeyo chiyembekezo chathu chili mwandani kuti chili mwa inu. Si munthu opanga naye pada. Ni munthu odalisika. Munthu akakhala odalisika olo muda muyipisa maka sizimatheka. Mwanimva Richard Munyimondo banda sizingathekezi. Andi kulimbikira kumalimbana ndi Professor Arthur Peter Mutharika mukufuniraso moyo wanu chiopsezo, chifukwa mulungu sangakusiyeni. Chifukwa munthu uyo ngati President Arthur Peter Mutharika akulowa chifukwa chotani kodi chofuna kuombola amalawi nde inu mukachinga mulandira zizindikiro zosiyana-siyana, chilango chosiyana-siyana chochoka kwa mulungu. Ndifo yoti china chilichonse chomwe mumapanga pano pasichikutani kuti sichikutheka. Ngati mpange atake anthu zikukanika. Yehova kukana. Kunena kuyipisa mbiri ya Professor Arthur Peter Mutharika ndi zinkhoma sinodi kunyamuka kumapita. Kwesa mwina mwaje kugwisa alembi kuti azina yoti ya ife siti kuziziwa sizi kusintha kanthu. Sizikasinthe kanthu. Mulembi yonso ode kuna Yesu ndi ndani kodi ndi mtumiki wa Mulungu. Awonso ndi atumiki a Mulungu azibusa. Komanso mulembi wankhoma sinodi sikuti waonesa chithunzi anena momveka bwino kuti awonso ndi ndani kodi ndi anthu ali ndi ziganizo zawo. Yes. Nthawi zonsetu wakaonedwa Professor Arthur Peter Mutharika mumayesesa kumakhala ngati kuti musemneri abusa 50 chakuti ankhoma synod ndi amasewe abusa 50 chakuti khoma synod sizoyeza ayakwera sizoyeza. 16 September pano ku tent pakile basi kwa malembo. No chance, ndipo siti kusintha. Andi zozo nzomwe zitichitike pa 16 September. Olo muta amenyesa mutu pansi. Olo muta anyamula ntiyana tomo. Olo muta nena kuti anthu azikagona ku State House 1 week. Kumadya komweko sizi kusintha kanthu. Pa 16 September, Professor Arthur Peter Mutharika
pampando. Malawi, camera.